Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Улшӑнусем тивӗҫтереҫҫӗ-и? Влаҫри тӳре-шара пур халӑхпа пӗрле автобусра. Сусӑрсем хевтесӗр мар. Паян пӗтӗм тӗнчере сывлӑх енчен хавшаккисен кунӗ. 117 хӗр Раҫҫей кубокӗнче тупӑшрӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн 2 кун кавир ҫине тухрӗҫ. Шупашкарта раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне 39 яка пӑрлӑ вырӑн тата йӗлтӗрпе ярӑнмалли 14 ҫул хатӗрлесе ҫитермелле. Кун пирки паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чи хӗрӳ калаҫу вара, паллах, транспорт реформипе ҫыхӑннӑ ыйту тавра пулчӗ. Аса илтерер, иртнӗ шӑматкун тӗп хулара автобуссем ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫларӗҫ. Канашлуран Алина Сусметова хыпарлать. Канмалли кунсенче хула урамӗсенче ЛиАЗ, МАЗ, ПАЗ автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен 14 маршрут хӑйсен ҫулне улӑштарчӗ. Унсӑр пуҫне хула ертӳлӗхӗ 16 маршрута чакарчӗ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле вӑя кӗнине 40 ҫын вырӑна ҫитсе тишкерсе тӑрать. Ҫак тапхӑрта транспорт мӗнле ҫӳрени пирки ыйтӑм та ирттернӗ. Унта хутшӑннӑ 554 ҫынран 28 проценчӗ транспорт реформи питӗ лайӑххине каланӑ. 127 ҫын ҫӗнӗ йӗрке йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине палӑртнӑ. Ыттисем нимӗнле улшӑну та туйман. Хула урамӗсенче вӑл е ку транспорт мӗнле чупни ҫинчен волонтерсем халӑха пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫынсем 15-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса темӗнччен кӗтме тивнӗ. Паян ку ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. 14 автобус чупать халӗ ку маршрутпа. Сад микрорайона ҫӳрекен 2-мӗш тата 3-мӗш маршрутсенче вӑхӑта пӑхӑнмаҫҫӗ. 2-мӗш маршрутпа ПАЗ автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ҫакӑ ҫителӗксӗр иккен. Кунта хушӑран пысӑк автобус ямаллине палӑртрӗҫ хула администрацийӗнче. Ҫавӑн пекех 10, 15, 22-мӗш маршрутсенче палӑртнӑ вӑхӑтра чарӑнусенче автобуссем курма ҫук. Кӑнтӑр тата ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районсенче вӑрттӑн ҫӳрекен маршруткӑсем халӑха турттарма пуҫланӑ. Эрне вӗҫӗччен пур ҫитменлӗхе те пӗтермелли, халӑхӑн ҫул ҫӳревне хӑтлӑрах тумаллине палӑртрӗ хула ертӳлӗхӗ. Раштавӑн 7-мӗшӗччен хулара чарӑнма юрамасть паллӑсемпе юнашар эвакуатор ӗҫлет табличка вырнаҫтармалла. Ҫакна хӗлле хулара ҫулсене юртан лайӑх тасатса тӑрас тӗллевпе тӑваҫҫӗ. Мускав районӗнче хушма паллӑсем 35 вырӑнта, Калинин районӗнче 19, Ленин районӗнче 17 вырӑнта пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫӑмӑл машинисене халӑх транспорчӗпе улӑштарнӑ. Тӳре-шара автобуссен ӗҫне хӑй ҫинче тӗрӗслесе пӑхрӗ. Транспорт ыйтӑвне Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче пур енлӗн тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫынсен сӗнӗвне шута илсе ӗҫлемеллине каларӗ. Халӑха турттаракан транспорта ҫӗнетнӗ чухне хӑтлӑхпа пӗрле хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те шута илмеллине, автобуссен ӗҫ йӗркине тепӗр хутчен пӑхса тухмаллине каларӗ. Тӗп хулари хӑш-пӗр районта йывӑрлӑхсем пур-ха, вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗтермелле. Ларура Амазони этнокомплексра пыракан ӗҫсене те пӑхса тухрӗҫ. Кунта ҫынсене канма меллӗ те хӑтлӑ условисем туса панӑ. Парка халӑх кӑмӑллать, вӑл хула варринче вырнаҫнӑ. Ҫывӑхра Атӑл шывӗ юхса выртать. 2013, 2018 ҫулсенче кунта пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Этнокомплексра электричество, газ, шыв кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ халӑхра сарӑлнӑ хыпара паркра суту-илӳ объекчӗсем хута яма шут тытнӑ текен сӑмахсене хирӗҫлерӗ. Унта нимӗнле нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартма та палӑртман терӗ. Плана кӗртнӗ объектсене вара ҫитес ҫулсенче пурне те палӑртнипе килӗшӳллӗн хута ямалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян правительство ҫуртӗнче ҫынсен ирӗкӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри ачасен, ҫынсен, ҫавӑн пекех усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме яваплӑх илнӗ Елена Сапаркинӑна, Надежда Прокопьевӑна тата Александр Рыбакова республика ертӳҫи Аслӑ ҫуртӑн мрамор пӳлӗмне йыхравларӗ. Юристсен кунӗнче пухӑннӑ тӳре-шара паян ҫавра сӗтел тавра. Пурне те пӗрлештерекен канашра тӑракансем пурнӑҫа кӗртме сӗнеҫҫӗ пуҫарусем. Елена Сапаркина пысӑк йышлӑ ҫемьесене пулӑшма, шкулсенче апатланнӑшӑн тӳлемелли йӗркене пӑхса тухма сӗнет. Александр Рыбаков усламҫӑсен ирӗкӗсен хӳтӗлес тӗллевпе парӑма кӗрсе кайнипе пӑрахӑҫа тухакан пӗрлешӳсемпе ӗҫлемелли ӑслайсемпе паллаштарчӗ. Надежда Прокопьева ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсем пирки сӑмах хускатнӑ чух пурин шухӑшне шута илсе пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 84 000 ытла сусӑр пурӑнать. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем вӗсемпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене пулӑшмалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 4 ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ӗҫе ӑҫта вырнаҫмалла? Ҫак ыйту чылай сусӑра канӑҫ памасть. Темиҫе ҫул каялла организаци-предприятисенче вӗсене ӗҫе илме васкаман пулсан, халӗ пурнӑҫ улшӑннӑ теме те пулать. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Козлов ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пуш уйӑхӗнче килнӗ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ӑна «Альфа» предприяти ӗҫе илнӗ. Эпӗ кунта 8 сехет ӗҫлем. Мана ӗҫ питӗ килӗшет. Центр занятости ӗҫ хӑвӑрт тупса пачӗ. Зарплата ҫителӗклӗ. Сусӑр ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа кӑҫал Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 4 ҫынна хушма тупӑш илме май туса панӑ. Вӗсенчен пӗри Волжский кинотеатрта вӑй хурать. Билетсем тӗрӗслекен ҫамрӑк нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Кинотеатрта ӗҫлеме йывӑр мар тет вӑл. Пуҫлӑхсем те ҫамрӑкпа кӑмӑллӑ. Килен-каяна вӑл яланах ырӑ сунса кӗтсе илет. Ӗҫе тӗплӗ, чуна парса пурнӑҫлать. Сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарасси чи пысӑк тӗллевсенчен пӗри. Пӗлтӗртенпе пирӗн ятарлӑ программа ӗҫлет. Ҫак программӑпа эпир 4 ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ӗҫ вырӑнӗнче вӗсене ятарлӑ ҫынсем ертсе йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫапла ӗҫпе тивӗҫтерекен центр сусӑрсене тӗрлӗ программӑна явӑҫтарать. Вӗсем пулӑшнипе кӑҫал 300 яхӑн ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ. Специалистсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул тата ытларах ҫамрӑка ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Пулас профессие суйласа илме ҫӑмӑл мар, уйрӑмах сывлӑх енчен хавшак ҫынсен. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ачасене тӗрлӗ профессипе паллаштарать. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем, вӗрентекенсем, футболистсем е циркра вылякан артистсем. Шупашкарти сусӑр ачасем вӗренекен иккӗмӗш шкулти пиллӗкмӗш класра пӗлӳ пухакан каччӑсемпе хӗрсем ытларах ҫак профессисене кӑмӑллаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак пулин те ачасене ӗмӗтленме нимӗн те чӑрмантармасть. Акӑ вӗсен ӳкерчӗкӗсем тӗп хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта илем кӳреҫҫӗ. 10-мӗш класра вӗренекенсем валли вара вӗренӳ урокӗ йӗркеленӗ. Пожалуйста. Учитель? Да, учитель. Профессисемпе вӑйӑ урлӑ паллаштараҫҫӗ. Пурӗ 30 000 ытла специальность, вӗсенчен вара пӗрне ҫеҫ суйласа илмелле. Каччӑсемпе хӗрсен ку е вӑл професси тӗлӗшпе ыйту нумай пулчӗ. Специалистсем ачасене кӑсӑклантаракан кашни ыйтӑва хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Дима Фильченко хӑй ӑҫта ӗҫлессине палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Я буду ветеринарным врачом. Эпӗ выльӑх тухтӑрӗ пулатӑп. Килти чӗрчунсене сыватӑп. Нумай пӗлес пулать. Хими, биологи, тен анатоми те вӗренмелле пулать. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗре. Кунашкал вӗренӳ урокӗсем ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тата шкулта час-часах иртеҫҫӗ. Мы уже не первый раз сюда приходим и Эпир кунта пӗрремӗш хутчен ҫеҫ килместпӗр. Кунта пулас профессисем пирки каласа параҫҫӗ. Шкулта та тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Эпир калаҫусем, КВНсем ирттеретпӗр. Ачасем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Ку ачасене професси суйлама питӗ пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Саккун умӗнче пурте пӗртан, сыввисем те, чирлисем те. 20 ҫул каялла ҫирӗплетнӗ сусӑрсен кунӗ те ҫакнах калать. Пурнӑҫра вара тӳнтерле те пулкалать. Амак серепине ҫакланнисен ирӗкӗсене хӳтӗлеме саккун хуралҫисемпе пӗрле пирӗн корреспондент Мальвина Петрова ҫула тухрӗ. Алла туя тытни сусӑр иккенне пӗлтермест. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑха тимлекен саккун хуралҫисене уйрӑмах инвалид пулнине ӗнентерме ҫакна ҫирӗплетекен хутсемсӗр питӗ хӗн. Афган вӑрҫи витӗр тухнӑ пулсан та. Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗ сусӑрсене хисеплеме хӑнӑхтарать. Ҫак юлашки вун уйӑхра кӑна 522 протокол ҫырнӑ. Чирлисем валли уйӑрнӑ вырӑнта ыттисен машин лартма юрамасть. Административлӑ кодексӗн 12 пӑнчӑ 29-мӗш статйин иккӗмӗш пайӗпе ҫирӗплетнӗ йӗркесем анлӑланнӑранпа пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнрисемпе танах малашне виҫҫӗмӗшне кӗрекен сусӑрсем те ятарлӑ лапамсенче тимӗр урхамахӗсене тӑварма пултараҫҫӗ. Саккун тӑрӑх чарӑнмалли лаптӑкӑн 1/10 пайӗ вӗсен пулмалла. Ҫакна паллах сирӗн урхамах турттарса каякансемпе тӗл пуличчен шутласа илсен тӑкаксем йӳнеҫмелле. Халӗ зиркӑсене яратӑр, эвакуатор турттарса кайма. Ҫапла, мӗншӗн тесен вӑхӑтра водитель хӑйӗн машини патне килсессӗн машинӑна штрафстоянкӑна илсе каймаҫҫӗ, 5000 штраф кӑна ҫырса параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ иксӗлесрен чирлӗ пулнине ӗнентерекен чӑнлӑхсем ҫумра пулни сыхлать. Вӗсем пурӗ те пӗрле виҫҫӗ. Пӗри паллах паспорт, иккӗмӗшӗ сыватмӑшран илнӗ справка. Ӑна кура панӑ сарӑ тӗслӗ ятарлӑ паллӑ. Пичет ҫапнӑ хута алла иличчен тӗрӗссипе сахал мар тӗрӗслев тухмалла. Шур халатлисен ҫирӗп тишкерӳ витӗр алланнисене кӑна ятлӑ-хушаматлӑ паллӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Суя хутсемпе улӑштарма май ҫук. Вӗсем паракан ирӗксене те уямасӑр пурӑнма юрамаҫех. Пӗрре сусӑр кӳренет, тепре кӗсӗр ҫӳхелет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ирӗклӗх юлташсене пухать. Ҫак ятпа иртрӗ те Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче уяв. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери сусӑррисен кунне халалларӗҫ. Республикӑри «Ирӗклӗх» пӗрлешӳ сусӑррисемпе ӗҫлет. Вӗсене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшу парассипе, хавхалантарса пулӑшса пырассипе тимлет. Сывлӑх енчен хавшакраххисен кунӗ умӗн те вӗсем ҫулсерен концерт йӗркелеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ пекех хальхинче те Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче инклюзивлӑ номерсем пулчӗҫ. Шупашкарти сас илтекен Турӑ Амӑшӗн ячӗллӗ чиркӳ ҫумӗнчи чӑн тӗне тытса пыракан хӗрарӑмсемпе политехника институчӗн студенчӗсем кӳмепе ҫӳрекен пикесемпе хӑйне майлӑ ташӑ хатӗрленӗ. Эпир телейлӗ ачасем номер та залра ларакансене уйрӑмах тыткӑнларӗ. Детям нужен мир безоблачный, где все светло. Сцена ҫине тухакансем сусӑр пулни пурнӑҫра чӑрмав кӑларса тӑратмалла марри пирки ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Юрӑ-таш тата ӳнер тӗнчи ҫынна аталанма май панине кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. 550 ырӑ ӗҫ. Ҫакӑн пек ятпа республикӑри хӗрарӑмсен канашӗпе тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ача садне ҫӳрекенсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӑл шутра Шупашкарти 163-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем те. Хальхинче пӗчӗк ӑстаҫӑсем амӑшӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул теттисем ӑсталарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Шӑпах тавралӑха илемлетме вӑхӑт. Ҫакна ача садне ҫӳрекенсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫитес ҫул палли сысна пулнине шута илсе вӗсем чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесене илемлетрӗҫ. Галина Лаврушкинӑн хӗр пӗрчи 163-мӗш ача садне виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳрет. Час-часах вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ӑсталӑх класӗсем ирттернине пӗлтерет. Куншӑн амӑшӗ кӑмӑллӑ. Пӗрисем теттесем хатӗрлеҫҫӗ пулсан, теприсем вара салам ҫырӑвӗсем ӑсталаҫҫӗ. Халӗ вара Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса ҫитет. Ҫавӑнпа эпир тӗрлӗ парнесем хамӑр юратнӑ ҫывӑх ҫынсем валли хатӗрлеме шутларӑмӑр. Вот чӑрӑш теттисем турӑмӑр. А халь вара эпир хамӑн ачасемпе хатӗрлерӗмӗр ҫакӑн пек открытка. Ачасем питӗ кӑмӑллӑн хутшӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те савӑнаҫҫӗ, вӗсем те пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Аня Захарова пытармасть, ытларах эпӗ канихвет юрататӑп тет. Шӑпах вӗсене валли курупка хатӗрлет те. Кунта ним йывӑрри те ҫук, чи кирли ӗҫе тӗплӗн тӑвасси палӑртать хӗр пӗрчи. Ку шухӑшпа ытти ачасем те килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашниех хӑй тивӗҫне тӑрӑшуллӑн пурнӑҫлать. Пӗтӗмпех ача садне илемлетес, ҫывӑх ҫыннисене савӑнтарас тӗллевпе. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. Монголи, Беларуҫ тата ҫӗршывӑн 25 тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ 117 вӑйлӑ хӗр Раҫҫей Кубокӗнче тупӑшрӗҫ. Улттӑмӗш хут иртрӗ вӑл. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем икӗ кун кавир ҫинче тар тӑкрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне ҫичӗ пике хӳтӗлерӗ. Беларуҫ тата Монголи кӗрешӳҫисемпе пӗр тан ӑсталӑх кӑтартма тиврӗ вӗсен. Пирӗн хӗрсем, спортсменсем пултаруллӑ, маттур. Кам вӑйлӑрах финала та тухма пултарчӗҫ. Вӗсем паянхи куна илес пулсассӑн 2020 ҫулта Олимпиадӑра Японинче, Токиора хӑйсен ҫак спорт вӑййипе ҫӗнтерсе Олимпиада призерӗ и чемпионӗ пулса килнӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр вӑя та шеллемесӗр хуратпӑр, майсем туса паратпӑр. Тренерсем валли те, спортсменсем валли те шанса тӑратпӑр. Вӗсем Раҫҫей Федераци чысне ҫавна сыхласа килессе шанса тӑратпӑр тесе каласшӑн. Малтанхи тупӑшу хыҫҫӑн пирӗн икӗ ентеш финала лекрӗ. Вероника Чумикова Тутарстанри Светлана Липатовӑпа пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн кӗрешрӗҫ. Тытӑҫӑвӑн юлашки минучӗ татса пачӗ хӗрсен шӑпине. Канаш тӑрӑхӗнчи чӑваш хӗрӗн хирле выртнӑ чӗркуҫҫийӗ суранланни малти вырӑна алран вӗҫерттерчӗ. Курма килнисем ентешӗн ятне тӑвӑллӑн кӑшкӑрни те пулӑшмарӗ. Алена Тимофеева вара финалта 65 килограмлӑ виҫере Монголи хӗрӗпе тупӑшрӗ. Темле тӑрӑшсан та ылтӑн Чӑваш Ен пухмачне лекеймерӗ. Хальхинче чӑваш пикисем икӗ кӗмӗлпе савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей уҫӑ кубокӗнче чи вӑйлисем хӗрарӑм-кӗрешӳҫӗ сӑнлакан пуканеллӗ пулчӗҫ. Ушкӑнсен йышӗнче малти вырӑнсене Мускавран, Красноярскран, Дагестанран килнӗ спортсменсем ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.